Hello viewers, aji bi ahi ase. Aji bi etu World Cup trophy opor te video ekta loi kena ahi ase. Aru bi complete hua nai. Aji toh eman tak toh banai kena ase na. Aru bi yate hali bole bishi ase de. Direct enai banaise koile toh bhal nohobo. Etu karne aji toh hoile Fevicol na. Etu Fevicol lagai dibo de. Etu Fevicol lagai dia nai koile toh bhanga bi bhangi jabo. Aro ene na, ene biya hoi jai. Etu karne etu pura, etu Fevicol hali dibo lage. Etu Fevicol hala piche te bi kam bishi ase de. Color halibo, etu piche te touch khan na, eneka hali hali kena kam toh khotom hobo de. Aji toh moi etu lagai ase koina moi etu dikhai di ase. Etu Fevicol toh hoile pura lagabole ase de. Eneka na he. Etu lagai dia nai koile toh biya hobo. Viewers, aji laga video toh hoile moi yate para ending kuri dibo. Kile koile toh ekta, ekta, ekta na, khata, khata para moi eneka dikhai di kena ahibo de. Aru bi toh kam bishi ase. Aji toh moi etu Fevicol hali ase koina moi etu dikhai di ase. Aru bi toh next day moi ki hali bole ase etu bi dikhai dibo de. Etu pura lagai na dikhai dise koile toh video bi bishi lamba hoi jabo. Etu video kiman jon para sai ase, kina complete hobo, etu lukhi thakibo de. Aji toh moi etu lagai kena dikhai di. Aru bi kam bishi ase. Aji laga video yate para ending kuribo. Next video ke log kuribo de. Bye bye.